Enistún dús faoin chamartas ascailte de aisteí gaeilge a bheits a cheolú ag an áfigár Pamrán na Fórne nó EPSO ar níomhleid a bhíon bheitheh meanna. Is comórtas a bheits an gan aistrithirí aircú chuig na institútaí ar fad atá sa comórta seo. Agus osclófar ar an níomhleid go bheitheh agus bé tréis sé thart ar míosa an sin chun an orm iarratais a líon isteach. Is comórtas a seo chun aistrithirí aircú go na institútaí ar fad mar sin an sprochatá leis ná panel le chuirla chéile an aircófar aistrithirí chuig institútaí an Aontais. Agus caidead na chéalaíochtaí atá riachtainna a gas a té ar mion leis chuirse ar chamartas tá EPSO. Do chomórta seo cad tú céim ollscoile bheitthead céim a bhhairtí bliana ar a leid ach ní gá gur céims na teangaí a bhacháin is má tá céimeat in ábhar ar bith aber má tá céims de dlí nó céims in innealtóireacht is féidir le chuir isteach ar an post. Ní gá aon taithí garamúil oibre a bheitthead le chuir isteach ar. Caidead na céimeanna ar fád a bhína gceiste gomartas EPSO. Ar dús chuileána a chudann a líana isteach an orm iarratais tugtar chuireáib chun trialacha ar riomhar a dhéanamh agus bíonn sé sin arsúil sa Málstad tain nó is féidir le dhéanamh sna Ballstad eile agus rud atá gceist an sin chuirt ar tástal ort chun do chumas a léirú sa réasúnaíocht heibí, sa réasúnaíocht bhríthire agus sa réasúnaíocht uimhriúil. Agus chomáile sin bíonn ort léamhhuiscint i dhéanamh sa dara agus sa tíú-teanga atá don chomórtas. Mar sin is fiú béim a leaga ar gur gnéantar na tástálacha ar riomhar sin sulamíonn an deisiat do chumas mar aistrithóir i léirú. An sin an dara chéim don phróisis na daoine a éiríonn lob goil siad an chéad chéim sin tugtar chuireáib teacht chun na Bruseile agus na scrúdachaí aistrichan dhéanamh agus an sin freastal ar an ionad masúnathe sa Marseille. Agus cin céal olbhacháin is féidir dhéanamh do chamartas? Is gá go leor olbhacháin dhéanamh don chéad chéim sin mar tá sé thar bheith deacair agus tá go leor daoine nach n-éiríonn lob go le raibh chuig chéad chéim eile agus chumas mar aistrithóirí a léirú. Mar sin is féidir tríalacha samplacha áil ar líana tá siad ar fáil ar thaobh an EPSO sin ag eu-careers.eu agus tá tástálacha an freisin ar thaobh an Prometric sin an drám agrion an comórtas na tríalacha sin ar cheann EPSO. A chomáile sin is fiú go mór a bheith léamh agus a bheith scríomh agus na tástálacha a dhéanamh ar lína. Bhíonn deacrat faoi leithe géad a thuirí chuir na steachar chamartas EPSO leis na tríalatha inniúlaachta. Cén chúis tá leis an dar leat? Tá mé ceappa gur cinnte gur is aspa olbhacháin is chúis le cuid mhór go na daoine nach n-éiríonn lob goil siad na céimeanna sin. Ní bhíonn an uirid sin cleachta aon éireann ar rialacha don sort sin a dhéanamh ach cinnte is féidir olbhacháin íon a chóib de bhéid cleachta i dhéantar CSR a éire leat i dhéanamh. Mar sin is féidir break hástálacha i dhéanamh ar líana agus chomáile sin tá neart leabharthaí ar fáil ina mbíonn samplaí den na cineálacha tástálacha bhíonn sa gceist. Rud eile is ceart a chuineáil i gcuoine nuair a bhíonn an tolbhacháin sin arsúil ná go mbíonn an-bhrú ama i gceist leis na tríalacha seo. Mar sin nuair a bhíonn tú a gulbhúróib, má bhíonn tú a léamh na samplaí nó má bhíonn tú a déanamh na tríalacha ar líana is fiú go mór súla chuineáil ar an glog agus iireachta dhéanamh i de dhéanamh na dálaí ceann céanna agus a bheith sort i dhéanamh sna fíor scrúdachaí. Mar go minic nar bhraíonn tú ar an ceist, má thugann tú neart ama chuid tain chun na ceist ar aigart, bíonn chumar go me sé éasca go maith ach mar mé ach cúpla nómad chun ar aigart an sin éiríonn sé bhhad níos deachra. Tuigim gur gaiad in tríú-teanga bheith mas mílis dalamán ibre mar aistrithóir gin don Institut Eorpa. Cén caideanna mítear súil leis sa teanga sin?
Cínta is feib sin a bhíon ag golóir na hhéir in í freisin leis an tríotangan ach a ríist is rud is féidir a chhlaachta. Bé an tólas ar fad faoin caiidan a bheith sa tastal sa bhógra commórtais ach go handúil an rud a bhíon sa tastal ná cumas cuimseach sa tríotangan agus is sonna sin agus cumas si a héan ar chrat orpach na deangachaí. Gur míle maigad snóin.